Mushana Productions. Omukwe atajugire, omukwe atajugire, omukwe atajugire, tagira kitiniso w'ishezaara. Omukwe atajugire, omukwe atajugire, omukwe atajugire, tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ishezara nyina zara, ishezara nyina zara. Tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ishezara nyina zara, ishezara nyina zara. Tagamba kintu kyona ow'ishezaara. Ku oraabe wa noomanya ngu n'owaanyu. Wareeta ow'engye. Oreetsire ow'engye. Kigarukemu. Nanisha nokwikiriza ingano. Ahabw'ekyo otamuziikayo owaanyu okatureetera owaitu naitwe tukaba ariwe twaziika. Kigarukemu. Mbwenu hati obu waabareetsire boona baahikire aha, nooteekwa kubajuga. Esente nyingi munonga. Ekibuuzo ni kimwe. Ekibuuzo ni kimwe. Nimujuga ninga timukujuga? Empiiha zaaba nyingi Omurundi ogwa kabiri nimujuga ninga timukujuga? Garukamu ekibuuzo. Reka mbashoboorore. Ko omujumbi naabagweriire ga. Otyo. Ahi mwahika gisha mwerwaneho. Ekirungi sho yaawe akakutsigira amatungo againe. Ekyakabiri akakutsigira eitaka oryaine. Yaakutsigira amaju g'abapangisa omu tawuni omu busenta. Okuruga egi shaaha mbagweriire nako omujumbi gaawe. Murwemarire. Iwe waaziho n'enkoni. Nimujuga ninga timujuga? Komujumbi nojuga ninga tokujuga? Ngambira juba nojuga. Reka ngambe. Bigambe bigambe juba. Bigambe. Abataka, chairman, na nimbashaba munsaasire mbanze ngaruke omuka nze kuronda omuntu w'okugura ebintu byangye ahabw'okuba nyine eitaka, nyine faamu erimu entiina n'encwamutwe ibiri nibirugamu 200,000,000. Munyikirize, munyikirize ngyende ndonde omuntu w'okugura ebintu byangye. Chairman, omukazi ogu wamwikiriza akaruga tarikugaruka. Garangade ningaruka re, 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 ningaruka. Hunama! Torikuza kuruga aha. Beshi kandi amaju gari ag'omu tawuni kuko otagagamba. Ago naninyenda ngu mube mugarekire ebintu ebi nyine ebyo ebindi nibiisa 200,000,000. Mbwenu niinyenda ku Ebyo ebintu tiharimu sente z'okubaasa kuhitsya, z'okubaasa kuhitsya 200. Kwonka ahabw'okumusaasibwa mbwenu mbwenu shi nk'oburi obuju obukushusha amaju g'omu kikomera kya Nyamayenje. Ka mbarondere omuguzi, iwe na, ka mbarondere omuguzi orikubaasa kubaha kaashi ebyona bikahwera. Mumpe akati. Nyoko murungi. Ya. Ninye dadi wawe Kenneth. Kenneth. Ompuriire? Ya. Ah, mbwenu ogu n'omugisha omuzaare. Hanu hariho eitaka ry'okugura eryaka omujumbi. Akatwara muhara rwa Rwabiina. Mbwenu hati bari omu kafunziirwe. Ku yahika ebyabaire byabireho, yaapaasi ku bakwaitse nibabajugisa emirambwe. Nibabajugisa emirambwe. Mbwenu baabajugisa miriyoni 200. Teebe kuhunikiza. Baabajugisa miriyoni 200 zaabareega tihariho kuruga. Kwonka k'omujumbi yaikiriza kuguza eitaka harimu n'obutenkabuna n'obucwamutwe, harimu nangwa n'amaju agari omu busenta. Amaju agari omu busenta. Kwonka eitaka nindimanya gye. Ni Kanani. Eitaka. Eh, reka kwe mbwenu. Eh? Ka nkikuhikireho. Baabajukisa miriyoni 200. Mbwenu ka n'ebeeyi dondoro mbwenu. Nikwe miriyoni 200 mbwenu mwamuri ab'okugura. Turebe ngu eitaka eryo tiryatufeera. Baana mwe. Wagamba gye. Mbwenu nyikirize. Mwebare muri abashaija. Eitaka eri tushabe kuba nitufeera. Kare kanze kukibagambira. Kandi ngu ni kaashi. Tikiine buzibu. Kaashi webare. Webare Kenneth wankora good. Webare. Webare mutabani. Baasi. Baasi kyahwa. Ah. Mbwenu muzeeyi Rwabiina eyo omujumbi n'abataka mwena abaturikiize ekintu kyatereera ni nk'ekiba ky'orufumu ngu eki obaire nootengyera kuhirikisa empango omuyaga gwakireka. Omuguzi bamubona. Kandi kashi eka yangye yanyikiriza kugura eitaka eri n'ebintu byona ebi mwagambaho. Iwe chairman kandi? Nyowe nka Munyambabazi tindi ka chairman, ninza kugura nka Munyambabazi. Eitaka niza kurigura kikuru munonga. Muzeeyi Rwabiina, oine akawunti omu banka? Ngiine omu banka, ngiine akawunti. Endagaano. Chairman webare. Mbwenu kusiiba ndizisa kwetoroora Tokukora endagaano hati ekyasigaye. Ni endagaano. Mwana orete ekitabo. Oryokureta ekitabo. Haza Rwabiina wafuna omugisha muhango okureeba ngu ebintu ebi byaba abantu byaza kugurwa chairman ahabw'okuba niwe aine sitampu. Munyambabazi. Mbwenu tokukireeba weza? Byagurwa omundiijo muntu byanibiza kuguma kwonka obu ari chairman. Haza naiwe omwishiki we, gyenda ongambire bwana mukuru oti owa muzeeyi Rwabiina twagwirwa akagwe, aje ayetegwire okukuratira omukoro gw'okuziika. Ngirira juba gyenda otaragaza. Mbwenu shi gye oku byabaire nikwo byabaire? Ekitabo endagaano kirahi? Ow'ekitabo. Embwa egi. Otyo. Niwe arikuhandiika? Reka beehandiikire. Reka beehandiikire. Eh. Batari twekwasa Eh. ngu obundi tukateekamu kondamakyo. Baheereza ogwo na. Toora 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 mwehandiikire endagaano. Mugambe. Mwereke ebintu ebi mwaguza n'ahi biri n'ebi bakwatana nabyo. Handiika. Handiika. Nohandiika endagaano ninga? Gira oti nyowe. Reka mbahandiikire endagaano yange. Banza ohandiike. Naabimanya, naamanya kuhandiika. Address. Otyo. Aha. Ri endagaano. Handiika gye omukono gwawe reka kutetema. Y'okuguza ente ina n'obucwamutwe bwazo. Ah, bungahi? Bungahi? Bubiri. N'amaju ag'omu senta. Nyowe nk'omujumbi n'ab'eka yangye twena twikirizana kuguza ebyagambwa aharuguru byona twekundiire. Byona twekundiire Tibabagyema. kubiguza Oha? Omwami nibakweta oha sebo? Nyowe ndi Munyambabazi, nabagirira embabazi, Munyambabazi mbwenu. Munyaki? Munyambabazi. Munyambabazi. Tindi chairman kwonka eiziina ryangye ndi Munyambabazi. Omwami Munyambabazi kubiguza shiringi shiringi miliyoni 200. 200! Nanaterera rurimi nyaburawe, nanaterera rurimi. Waba wakihandiikire? Ndeka kitereze. Haza waano Miliyoni 200 naziteekaho omu kaashi. Tiyatugyema Kuguza twekundiire. Twekundiire n'ow'obusingye. Kukozesa ebintu. Kukozesa ebintu ebintu byona. Bye kuruga na hati ebiro. Baasi. Otyo. Hati ekyatsigara towaaguza kubanza yaasayininga. Eh, niwe kubanza yasayininga. Omujumbi niwe araabanza asayininge, then abandi bakurateho. Nk'omujumbi noosayininga reka. Sayiningira ebyabareho. Gyenda orikubireeba. Murekye mureke ayatwara sayininge. Kyayenda kutusigira emirambo aha kandi akyo kiizire omwana. Sayininga komujumbi hati wanoja ngu notusigira ebyabaro N'ekinkumu. Sayininga gye. Ekyaro kitari kyanyu iwe nokirukamu ota? Nokibaasa? Sayininga. Aho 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 aho. Ekiyayi basi. N'ekiyayi ninga. Hati ogu nakureka ninga nakwita. Ngu nayiruka nayiruka. Nakahwa. Otyo. Izina noha? Izina noha? Nk'omujumbi yaataho ekinkumu. Ekinkumu nikikora. Eh. Tikyamara ebyeye. Reeta. Ebyeye byahwaho ahabw'ekinkumu owaagura. Ekikaikuru, ekikaikuru nakitiina, nakitiina owa Owagura abanze ohandiike aho reero abo babone kuhandiikaho. Otyo. Mbabazi. Mbabazi. Otyo. Aha. Omutabani. Nanka hati twasigazayo. Akorete omutabani. Mukuru w'ekika. Mukuru w'ekika. Mukuru w'ekika. Omutabani naaza kushembayo. Signing up omu baguzi aho. Sayiningira ebya mukuru waawe bigyende orikubireeba ahabw'obutamanya. Ntabwo naashusha. Nitukurasaho. Mwemerere enyima kuriya baitu. Kurigyenda osayininge okyendeeze aha njugano zangye. Tumare azitwire. Ngu kandi nogira ngu tindikubona. Otyo. Hati hasigara. Omutabani. Omutabani. Haza mbagwerire niinyenda ngu ogire obwengye. Niinyenda ngu ogire obwengye. Osayiningyire ebyasho ogyende orikubireeba ahabw'obutamanya. Ogire obwengye osayininge. Kwata! Mbagwerire sayininga mwana wange turuga aha. Sayininga! Sayininge! Mumureke asayininge. Sayininga mwana wangye ebintu nibirondwa bariho. Omwana okukana omuyayi. Amagara nigakira amagana. Sayininga. Sayininga. Ebyasho tibyahwaho orikubireeba. Ai bambe mawe. Yayaza kushaza omu sayini ya nyina. Ah, ah, ah. Otyo. Oije oshube ogarukye. Mbagwerire kana omuyayi. Yayaza kushaza omu sayini ya nyina. Ah, ah. Ngaha nikwe. Nikwe, nikwe. Otyo. Hati nanye tinaza kuguma amarikaho nk'owaaba ariho. Ori namba ya kangahe? Namba ya katano. Otyo. Taweki. Aha. Ah. Ekindi n'eki? Nanye ndiho nk'eishano. Iwe byabaho tiwabireeba. Aha. Otyo. Mbwenu hati ekyatsigara bantu mwe, kwata endagaano yaawe muzeeyi. Account number takagituhaire, takagibahaire. Account number. Chairman tokatungira account number. Account number. Torugituteirehwa omukono gumwe guri gumwe. Account number. Mugimugambire. Kwonka nimwe akugyeteirwe account number. Reka agyeteireho omukono gugume guri gumwe. Neeheruka n'asatu na mushanju. N'emyanya gibariyo. Amazina nereeta Rwabina. Erikwenda ngu cheque yangye ngiheyo kandi esibe neeza kugyenda. Reeba endagaano yaawe muzeeyi. Kwata ekitabo kyawe mwana we. N'obu kitahari, abayaayi ni baingi. Otyo. Mbwenu orwo rwaho. Mbwenu. Haza muzeeyi, nk'oku baakukwesigire nka chairman w'omwanya ogu, mazima akasente okakwata okate. Eky'endagaano tikyahwa? Kyahwa. Kyatereera. Otyo. Mbwenu obu kyahwa, tutakagiire omu by'okuziika, ka ngire ebigambo bikye ebi naabagambira. Ebagambire. Bantu mwe mwena abari aha, okuruga eri izooba amaisho gaanyu n'emitima yaanyu biranzye hare. N'ekya buzima twabajugisa emirambo, kwonka ebyo byona niimwe mubyereeteire. Obwo n'obutamanya mbagwereire kurwizira omuka omu. Aha muheru gw'okutwara omwishiki w'omuka omu, okamutwara omu nju okamukingirana, okaija okeeyanjura. Ebi byona byaba bitarakuhikireho. Waaba nooza kuba ori omwana omuka omu. Kwonka ekyo kikakweba. Mbagwereire hati ahi ndikugambira, eitaka rya sho ryagyenda, eri yaakutsigiire, orutookye rwagyenda, oru yaakutsigiire, ente ei waanoonywamu otuti yaagyenda, amaju g'omu tauni agu waanooyihamu omwonyo nk'omujumbi gaagyenda ahabw'obutamanya. Omukazi tomwine n'omwana tomwine. Obwo n'obutamanya. Omu kushwerwa n'omu kushwerana. Tiharimu sente. Wagyenda oti naashwera omwishiki owa nanka, tiharimu sente. Harimu ekigambo eki kimwe, rukundo. Rukundo egyo niyo orikutwara ow'abazaire b'omwishiki. Okabagira oti haza nzairwe omuka omu, niinye nyine omwishiki waanyu. Bakakumanya, naiwe okabamanya. Nangwa boona abashomire nibagyeta raavu. Bantu mwe mwampurira? Mwampurira bantu mwe? Ego. Mbwe okweyanjura akeeru. Nangwa n'obundi bakagaitwa nibagaitwa manya. Egyo niyo rukundo.